sishumayela ukuba uKristu wavuka nje ekufeni. Batsho njani ke abanye benu ukuba abafileyo abavuki ekufeni? Ukuba lukho uvuko lwabafileyo, noKristu ke akazange avuke ekufeni. Ukuba ke uKristu akavukanga ekufeni, ukushumayela kwethu kungamampunge, nokholo lwenu luphuthile. Ngaphezu koko ke nathi ngaba sinamangqina amxokayo uThixo, kuba sathi umvusile uKristu, nangona angamvusanga, ukuba kambe ngaba kuyinene ukuba abafileyo abavuki. Kuba ukuba ngaba abafileyo abavuki, noKristu ke akazange avuke ekufeni. Ukuba ke uKristu akavuswanga ekufeni, ukholo lwenu ke luyalambatha, nisahleli ezonweni zenu. Loo nto ingathetha ukuthi loo makholwa afa amanene nenkosi, akukho nto yawo, atshabalele. Ukuba ithemba lethu kuKristu liphelela kobu bomi qha, singabona abantu balusizi kulo lonke ihlabathi. Kambe ke nansi eyona nyaniso, evukile nje uKristu ekufeni, ubahlahlele indlela abafileyo. Liveni ilizwi leNkosi. Mawulelwe kuThixo.